Basá riba un reunion ku nos a tin siman pasá, a bin fuertemente dilanti ku nan tambe ta hopi preokupá pa ku e asuntu di refineria aki. Anto ya komo ku nos komo sindikato ta tin un reunion pidi ku gobièrnu kaba, den e kaso ei mi a hasi un petishon pa bisa èkstra na gobièrnu wak si nos por inkorporá e tres sentralnan IVBC den e reunion. Gobièrnu bai djakuerdo, anto esei a tuma lugá ayera. Mi tin ku bisa bo asta nos a duna oportunidat na ba bisa kontratistanan ku a traha riba refineria, ekstradónan ku tabata sentá den sala parti patras ku a kombibí e reunion ku nos. Finalmente nos a laga nan tambe hasi sierto preguntanan pa nan tambe por ta mas trankil. Pues esei tabata e setting. Anto nos a bisa ku 3 siman nos ta bin bèk huntu pa nos por wak òf tuma un update serka gobièrnu kon kosnan ta kanando. Esei ta nifiká ku e lus ku tabatin den tùnel ta birando un poko mas grandi. Klaro ku si, mi tin ku bisa nos no mester lubidá ku tin mas ku 3 mil hende ku a registrá último aki den espera di trabou. Ma si pregunta wei e parti di VBC, nan tambe ta preokupá ku e parti di nos ekonomia, pasobra nan tin e sifranan e mas detayá indikando ku nan ke mira ekonomia krese bèk. Anto nos komo sindikato naturalmente nos ta preokupá pa nos hendenan ku mester di trabou. Pues despues di e veredikto ei nos a keda basta preokupá, pero ayera despues di e reunion ei nos ta mas trankil awor aki. Simplemente nos tin ku sigui tras ku energia fuerte riba e loke nan ku nos a palabrá ayera pa e lei bin na vigor i tambe mi ta kere sobrá detayenan ku nos por yuda otro kuné pa finalmente refineria habri bèk. Mi no por keda sin puntra toch riba e veredikto ei. Nos a papia ku bo den pasado i a indiká ku posiblemente lo tin agendanan skondí tras di tur e kos aki. Ainda mesun pensamentu? Pues ayera a bin sierto proposishon den reunion kaminda na dos okashon nan a bisa ku nan ta kere ku nos awor ku gobièrnu, den kaso ku huntu ku RK i kisas nos tambe komo sindikato lo mester sinta huntu ku e grupo òf e organisashon ambiental aki pa wak di tur banda bisa ku nos por meet otro, no? Den kaso ku loke ku m'a indiká esei ta loke nos komo sindikato ta sinti ku mas aleu, no aparte di medio ambiente so, pero nos ta kere ku tin mas kos tras e kos aki. Pero ayera bin e proposishon den sala, mi tin ku bisa el a aprobashon di nos tur tambe den e sala ku nos próksimamente lo bai invitá den kaso ku SMOC i Clean Air Everywhere pa nos sinta huntu ku nan, anto dialogá, wak kiko nan preokupashon ta i pa nos tambe trese di nos banda, anto wak ku finalmente nos por sali huntu pa e komunidat ku mi tin ku bisa esaki no ta trata di nos so, pero ku ta trata pa e pais aki ya. Ke men refineria, mi tin ku bisa, semper mi ta keda bisa, a proba ku pa su eksistensia e ta duna trabou, e ta duna un realse na nos ekonomia. Ke men ora nos ta papia riba e riba refineria òf riba problemátikanan ku tin, no ta trata di nos so, pero e ta un totalidat. Ke men ta p'esei den kaso aki un kombersashon ku e organisashon ambiental aki ta na su lugá.